Oekusi dia 29 de dezembro de 2025, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão inaugura projetu 15 ne'ebé konstrui husi Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Liuhusi Diresaun Agrikultura iha bairru Ain-Mat, suku Lalisuk, sub-rejiaun Pante Makasar, Oekusi, RAEOA. Iha sentru produsaun animál. Iha setór peskas, protesaun moru iha lotas de peska importante atu proteje infraestrutura peska. Projetu sira-ne'e sei garante seguransa, kontinuidade atividade peska no rendimentu ba peskadór sira. Konstrusaun garajen ida iha importánsia operasionál tanba sei suporta mobilidade, manutensaun no seguransa ekipamentu no viatura hanesan tratór sira Diresaun Rejionál Agrikultura nian, hodi bele aumenta efisiénsia servisu ba komunidade agrikultura sira. Nu'udar Diretór Rejionál Agrikultura RAEOA, ha'u hakarak hato'o agradesimentu espesiál ba Exelénsia Prezidente Autoridade ba orientasaun polítika no apoiu tomak ba prosesu infraestrutura iha setór agrikultura. Ekipa tékniku Diresaun Rejionál Agrikultura no autoridade lokál sira, xefe de postu, aldeia, lia-na'in sira no natar-na'in sira ne'ebé durante ne'e kolabora no servisu hamutuk iha implementasaun ba projetus sira iha ita-boot sira-nia suku. Parseirus dezenvolvimentu sira ne'ebé iha espíritu nasionalizmu hodi kontribui no apoiu ba dezenvolvimentu setór agrikultura iha RAEOA. Ha'u hakarak apela ba benefisiáriu sira, natar-na'in sira, hotu atu sente responsabilidade hamutuk hodi uza infraestrutura sira-ne'e ho kuidadu no responsabilidade, no proteje fasilidade sira-ne'e hodi bele fó benefísiu ba tempu naruk. Antes remata, ha'u hakarak reafirma katak dezenvolvimentu setór agrikultura sai hanesan setór prinsipál ida ne'ebé importante tebes hodi tulun atu nia oan sira mohu ba moris di'ak. Ho projetus sira-ne'e ita loke dalan ba reziliénsia, seguransa ai-han no dezenvolvimentu setór agrikultura ne'ebé sustentável. Ho laran tomak, ha'u simu no kontente hodi partisipa iha inaugurasaun ofisiál projetu irrigasaun 10, perfurasaun bee-rua, protesaun moru iha lotas de peska no garajen ida iha Ain-Mat. Ho esperansa katak sei fó benefísiu konkretu ba povu no futuru iha rejiaun ida-ne'e. Obrigadu. Agradese tebes ba kompañia sira, sira realiza projetu ne'e ho tempu ne'ebé pas, signifika katak sira kumpre duni kontratu, tanba ne'e ami agradese ba sira. Tuirmai agradese mós ba natar-na'in sira, sira mós halo kontribuisaun maka'as, servisu hamutuk ho Diresaun Agrikultura, ho kompañia sira, realiza atividade ka projetu refere. I iha biban ida-ne'e, ami hakarak hato'o ba Na'i Prezidente, Primeiru-Ministru ho Na'i Prezidente Autoridade, ho ita hotu iha ne'e katak projetu konstrusaun kanál irrigasaun 10 ne'ebé ohin Diretór Jerál temi ona, ho totál área 343 hectares, signifika katak tinan ida-ne'e ami aumenta área kultivasaun. Ne'e ho benefisiáriu mak iha 743 uma-kain, ne'ebé sei benefisia direta husi konstrusaun irrigasaun ne'e ba sira. I ami mós informa ba Na'i Prezidente Autoridade, liuhosi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak RAEOA nia poténsia iha área natar iha 5.705, ne'ebé foin daudaun ne'e ami utiliza 2.860 hectares mak halo kultivasaun. Tanba ne'e mak ho nia produtividade ami foin atinje 3,7 toneladas ba tinan ida-ne'e. Maibé ami mós espera ba ami-nia tékniku sira katak ba oin ami sei ho fuan boot, sei servisu hamutuk ho agrikultór sira sei atinje bele to'o 4 e 5 toneladas por hectare. Ida-ne'e mak esperansa husi ami. I la haluha, ami agradese tebes ba avó Nana ho ekipa, mezmu kolen, loke kmanek ida-ne'e, mai to'o fatin ida-ne'e. Ha'u lori Diresaun Agrikultura nia naran atu obrigadu wa'in. Ei, balu ne'e kaha. Maleku ne'e ida rua tolu, maleku, balu ne'e kaha. Ba kompañia sira, foti liman. Amá mós kompañia. Ohin nia kaha. Imi mesak leok no leok nian ka? Rau no rau. Leok nian. Hanesan ne'e duni. Tenke ser. Lae, ita la book an, haruka husi Indonézia mak mai, haruka husi Brasil mak mai. Tenke book an. I ne'e prosesu harii nasaun. Kuandu ita temi harii nasaun, katak Estadu, komunidades, sosiedade ho setór privadu. Tanba lae, ita mak sai security, sai kondutór ne'e, halo buat ruma, presiza ida-ne'e, presiza ida-ne'ebá. Foin daudaun, imi tiha hotu bá, sira hola ha'u bá iha restaurante ida. Adi ai, entaun sira, oi, labarik sira hasai enjeñaria. Ha'u to'o ne'ebá, ai, ha'u admira tanba ratusan, atus ba atus, mak hasai enjeñaria. Sira komesa tuur hamutuk ona. La'ós atu buka servisu Estadu, ita mak tenke buka servisu oinsá. I ohin mós agradese ba komunidade sira ne'ebé ajuda, kompañia sira, ita-nia hotu. Sira halo la'ós ba iha sira-nia uma, halo ba ita hotu. Ne'e duni mak ita-nia apoiu, ita-nia ajuda, ne'e hotu hamutuk maka bele fó oportunidade ba ita atu hadi'a ita-nia rain ne'e. Ne'e duni husu ba imi hotu kontribui, koopera, dudu malu, dudu malu ba. Dudu ne'e la'ós be, ita bá dudu malu ne'e lae, dudu malu katak dehan, bá nafatin, bá nafatin. Kompañia sira hakarak dezenvolve, presiza. La hatene, ha'u ne'ebá la husu tanba ratusan mak ne'ebá, bá ko'alia ita de'it. Karik atu nune'e mós sira balu mós keta hasai, sira agora buka. Balu buka atu harii kompañia. Problema dala ruma, kompañia sira ne'ebé la'ós timoroan, halo servisu ruma, timoroan barbarak, i ne'e mak ita-nia salva. Haruka halo buat ida ba, fuma, fuma, ko'alia, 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 la bá, sira bolu Indonézia, mas servisu. Komu rupiah ne'e barak liu, dolar ida rupiah ne'e ulun nune'e, sira mai servisu, fuan ho laran, servisu kapás. I komu servisu kapás, la fó fatin ba ita-nia joven sira. Joven sira hanoin dehan katak bá hotu universidade, tenke tama hotu iha Estadu. Universidade. Ne'e maka ita buka. Ha'u kontente bolu ha'u mai to'o ne'e, hodi haree katak kompañias Rúsia atu ne'e oan sira, imi halo imi servisu di'ak, halo nafatin ba. Mas lakohi, ha'u ne'e mós fó la sira ne'ebé. Informa mai ha'u, ha'u sai kedas, utama kapitene ida dehan katak ó hetan projetu ne'e mós fó ne'ebé. Sira entrega ba.